Bonjour et bienvenue dans le mot à méditer. Et voilà, en ce dimanche, nou pou al regard quel est le mot du jour. Donc, nou regard ensemble. Et le mot du jour, bien ploye. Mo ouver li petit à petit. Et c'est le mot force. Lafors, kouma nou kone, nou lafors, li vinn de Die. Donk, kan nou feb, kouma laparol de Die dir nou, se la ki nou for. E sa ki savedir, parfwa ena dimoun kapav pa konpran, kan mo feb, se la ki mo for. Ki savedir sa, sa verse la? Mwa, seki mo konpran de sa verse la, se ki li dir nou ki la kot nou pena semin, kot nou pa kone ki pou fer, kot nou pena lintelizans, petet pou kone ki pou fer, nou pena lasazes pou kone ki pou fer, nou a kour de zwa, nou dan enn moman kot nou pa pe konn manifeste lazwa, petet nou dan enn sitiasion kot la, nou santi nou feb, e ki mem kan nou pe anvi ena lafors, nou pa pe kapav gagn lafors. Me li dir nou ki dan notre faiblesse, se la ki nou for. Ki li pe rod dir par la? Se parski a linterier de nou, nou pa tousel, nou ena le Saint-Esprit qui est notre force, l'Esprit de force. Nou ena le Seigneur ki fortifie nou, nou ena laparol de Die ki fortifie nou. Donk, dan se moman kot la, nou santi nou feb, se dan se moman mem ki nou pli for, parski se la kot nou bizin servi sa pwisans ki ena a linterier de nou la. Donk, par exanp, si enn exanp tre, tre fasil, nou pou itiliz kelke soz pou le moman kot sa moman la pe dir ki ay la, la nou bizin litilite de sa zouti la. Par exanp, si nou pran, kouma dir, lalimier an elmem, take lalimier dan nou lakaz. An plin zour, mo pa pou alim take lalimier, wi, mo pa pou alim take lalimier, mo pa pou pez take lalimier pou switch on, parski mo pa bizin li, li pa itil, parski mo ena lalimier di zour ki pe rantre dan ma mezon. Donk, li pa pou itil ki mo alim, ki mo pez sa take lalimier la. Me par kont, kan ariv leswar, mo bizin alim li, donk li vinn otomatik. Li enn kiksoz ki mo bizin fer. Me pourtan, take la ti toultan la, glob la, li la mem. Me li pa ti itil dan le moman kot mo pa ti bizin li. Me dan le teneb, dan le nwar, leswar, la, li vinn itil pou mwa pou ki mo pez sa take la. Me nou lafors osi, lafors de Die dan nou, li parey. Se kiksoz ki nou ena an tou tan. Me selman, li inportan ki osi nou rapel ki mem kan nou dan nou febles, parfwa kan nou dan nou febles, nou gagn linpresion ki, kouma dir, tou inn fini. Kouma dir, pe pa kone ki pou fer, kot pou al pwiz lafors, inn fatige. Donk, kan nou dan nou febles, li koumsa. Me se la kot nou bizin rann nou kont ki, ah, non, mo kapav pe santi mwa feb, mo kapav dan nwar la, me ena take lalimier, donk mo kapav alim sa take lalimier la. Kan tou ti korek, mo pa ti bizin ki mo et fortifie, parski lalimier di zour pe rantre. Me letan mo dan nwarte, la mo bizin itiliz seki mo ena a porte de me, mo bizin pez sa take la. Donk, li inportan ki nou rapel noumem ki nou ena toultan tou seki nou bizin a linterier de nou. Me bien souvan, dan bann sitiasion ki arive, la nou bizin aktiv li. La nou bizin rekonet ki li la e ki nou anvi aktiv li. Li parey pou lazwa, li parey pou lape de Die. Dan bann moman kot nou pe bizin sa la, nou ena li dan nou. Nou nek aktiv li. Aster zot kapav dir mwa, me se kouma pou aktiv sa, ki nou pena take pou peze, pou nou kapav gagn lafors de Die? Ebien, kan nou dan laprezans de Die, c'est aussi notre force. Ok? Kan nou vinn dan laprezans de Die, nou et fortifie. Li ed nou pou ki nou repran kouraz. Donk, azordi, boukou zot pe al zot kilt. Donk, vreman, profit de sela e les laprezans de Die donn zot lafors ki zot bizin. Les laparol de Die fortifie zot, ki li tousel dan nou lasam, ki li dan enn plas piblik. Donk, les laparol de Die fortifie nou. Ekout bann predikasion, sant bann kantik. Tousala, se bann kiksoz ki nou tann souvan, me ki parfwa nou pa pran kont, oubien dan bann sitiasion, nou bliye li, parski nou telman bizin degaze ek enn ta zafer. Donk, pa les nou et anglouti par nou routinn, me vreman pran kont ki lafors li pwize dan Lesegner. Se li ki nou lasours, kouma nou dir. Se li ki lasours de nou lafors. Donk, pa bliye sa, pa abandonn sela, e soyez fortifiés. Pe inport ki nou kapav pe traverse an se moman, kone ki nou lafors, li vinn de Die, e sa mem pli for, pli gran lafors ki nou ena, parski laparol de Die dir twa, celui qui est en toi est plus grand et plus fort que celui qui est dans le monde. Donk, Sezi lafors de Die azordi e pas enn bonn zourne beni dan le nom de Jésus. Vwala, mo retrouv zot demin dan enn lot mo a midi.